Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti puso mi ti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ilingad naklatan itinagan Anuel, kat may saak kadagiti naayat adumdumngeg iti tunggal upload yo a drama iti YouTube channel yo. Talaga ngamin amalaksid a makaliwliwa, pakabidutan pay daytoy iti agkakapateg nga adal. Adamot padas kumanang, kat mamati ak anapateg nga adal ti mapidot ditoy, iso ang nag-email lakmet kada kayo. Itapay laeng, pagyamanak launa yen no mapili ti pakasaritaak. Agmay may saak nga anak manang, kat napalalo ti panangikagumaan dagiti dadakkel ko, amang ipaay iti amin nakasapulak, iti laksid ti kinarigat ti biyagmi. Ngamjak man amo manang, no apay ang nagbalinaklat ta apasaway, ken irresponsable. Naggapgapwa manen ay Anuel, alas 11 iti rabi ngam itala ang asumangpet ka. Da kayo mat nanang, kagangay iti baro. Mapan umarug kan makihapi-hapi kadagiti gagayem na. Kat, kastalatan akanayon ti aramidam, di kan tumulong apulos ijay talon. O, nay kayo maten. Apay ay apilitin dak nagtalon kat saan kung aro da kaimaan. Kan may sa, at damat ni tata nga mga asikaso iti talon tayo. Nagalas mo tunday tapa nagrasrason mo anak ko. Ipatudon mo latan ka ni tatang mo ti trabaho ijay talon. Anya nga iti serbina ang nagdakkel ti bagim. Nanang, makaturturog akon. Mabalin ka di. Darasan nyo kuman ti mang sermon kanyak tagtuglipak at talagan. Imot ko naman aladawasin mangpot idirabi ni Noel. Katuan mat, alas 11 pasadon idinag-awed, madlaw ang nakainom. Kutapay nga ron ngawan silid nan ngay. Jakmat nga ron amaw, mga no nasapa manan anapan nagwalang Anya? Ay, unay lakit din ta aramid ni Noel aya. Dahil talata nagbaybayang go daw ta aramidin na. Saan na polo sa makatulong dito yung balay ng runay di talaw? Kanayon mo't nga ibagakken ko ana dayta. Ngamyalang-alang na mo't. Di nakikaskaso no kas nga ibagakon ken ko ana ti maipapan iti dayta abanag. Ay. Iso apa nagkunak. Talaga nga awan tinamnamaan ta ken ni Noel nga anak ta. Kita mo't ang amen. 22 ti taon na. Ngamawan mo't latta. Numero 1 asadot, day talagbaybayang gudaw ter aramidon na. Kadagiti kapatadan na dito'y lugar tayo, isulaang tinasadot at tumulong kadagiti dadakkel na iti talon. Kayat na pa'y akakuyog jay lakyan agayem na, ngamti kuyugan na tama pa nagtrabaho ijay talon. Kandak man iti kwartak nanang. Sa dino manan ti papanamaya. At da papanan mi kada Marlon. Sino ang Marlon? Katigayim kong anak da tata sa tura. Ni ngay Marlon. Dayta ti paglaingam. Ti makikuyog ken ni Marlene. Marlon nanang. Di na kaya ti mawagan ni ti Marlene. Amoy lang aro doon alak yun. Marlene ko na ayaw pa'y laing. Talaga amot ngamin ang Marlene tinagan na. Ta isukat babae. Saan mo't alalaki tap na awagak ko maiti Marlon? Ninanangkit di mo't. Nagado pala sa una. Alakit din na. Mangtod kayo niti kwartayo. Ay na Noel. Pasensya kan ngam awan kwartak anak ko. Iso ano kayat mo ti rumwar. Magmagna ka aging gay di sentro.
Taawan ti maitid kuken ka. No. Oo na yun ni nanang. Di nakpaik ka ni ti kwartak. Imutandak gaya ma. Sige, iremedyo nga rod ti amin tapno maaddaanak iti kwarta. Oh, talaga mo ta. Nagado ti kwartam, Noel. Siyak pa iti kunam. Mabalin ay maawan nanak iti kwarta no tapag na tayo. Naimbag man, ta nakadawat ka kadagiti dadakkel mo. Anya nakadawat? Sandak to pa nga inikkan. Nangalaam nga ro iti kwartam ngay. Apay nga da kwartam. Inlako kun adya antigong alikamon ni nanang iti balay. Anya? Katuin, dakkel mo't agad at tinaglakwak siya. Isang ada kwartang aramatik iti pagnatayo. Nalabos ka mat. Sigurado akaungot da ka na. Anya kumaaga po akaungot dak ngay. Saan damot nga amo nga inlako? Ken saan dan to apulos amamuan? Iso nga awan terong mga pagdanagak Marlon. Kasta ti ugalik, manang Emmy. No saan nga ited dagiti dadakkel ko ti kayat ko, nang runa no mainaig iti kwarta, agila ko ak kadagiti alikamon mi ije balay, ngamjak to pulos aklunan asyak tinangila ko. Awan tumeten apulos ti maaramidan dagiti dadakkel ko, nang runa ket saan damet anakita asyak ti responsable. Jakman amo no apay akas jay ti ugalik idi agkabanwagak. Tanoan niya ti kayat ko, masapol a masurot nga uray anyapay ti mapaspasamak. Kas iti na minsan, Nanang, mapanak makitrabaho iti kabangibang nga ilay. Ikandak man iti 5,000 a piso sa balon ko. Nay, mapan ka makitrabaho gamdumawat ka iti kwartam. 5,000 pay. Katuan na nanang. Masapol ko, tapno da kwarta nga ramatag. Kat no makitrabaho kamot ako nam saan aya? Wen, alangan mo't nga awan na pulos ti gastusik ama pa na. Siyempre, sa anak pa mo't nagsweldo adagaw, sana ya. Ha? Alangan mo't nagmut talang aklatan sumangputa kay Jay. Noel, anak ko. Isa pa nga siyo ko mananang. Itadyo tigid-kid tawag tapno makasurutak nga agtrabaho di kabangibang nga ilay. Kaano ti ipapanyo aya? Inton maminsan nabigatan nanang. Sayang mo ti oportunidad. Di mo't kaya tiyo sumayati pa nagbiag ka. Oh, na ito yung tinapintas nga oportunidad nanang. Isa sa andak ko maapaayain. Apay adi ka pa ila maturog, bakit? Pampanunutek nga raw, no husto ti desisyon talakay. May papan ka day, itikid daw ni Noel. Wala, saan asinsinan ti 5,000 a pisos adaw-dawaten na. Adu aling kan bannog ti imbubusta, sakbay nakaurnong ta itikas di agat-ad. Kalpasan na, itad talaang kan kuana. Madamot lat sa punto ni Noel. No, kaya't ta mapasayat na tibiyag na, suportaran ta. Lakay. Masapul ang masorsoro na titumakdar iti bukod na asaka.
Saan na kanayon na nakasadag ka data? Nang runak at sumalog matan ti pigsata. Sigurado ka ka din at talaga, Lakay. Anya ka kadaya. Agtalog kay ti anak ta. Anya ta maum. Ang mga no dayto intor orayon tagundaway para kan kuana. Isu nga ipaay mulatan tikid daw na. Sana balay, tano agag talakit di amang gamulo iti kakaiso na atalon tayaw, makaurnong tanto matlaang. Masukatan ti kwarta bakit? Ngam ti mapalabas nga oportunidad saan ton nga agsublay iti kaano man. Oh, anya ngay Noel. Makasurot ka iti panagkalaysan ni Tikboy di laon yun. Una, siyak pwede ko nam. Ayos nga ruda. Himpagarup ko no saan ka makasurot. Saan ko makakompleto ti barkada? Ay, apo kamot Marlon. Anya kumaga po asana ka sumurot ngay. Kakaiso na ngayon ka rin ni Tikboy ngagtalinaid tayo iti ayanday ti makalawas. Oo, sayang ikit din day tagundaway ngaglangay. Talaga mo ta? Bilib ka talaga kan ka. Rumbang lang agbilib ka kanyak Marlon. Saan nakakas ka dagiti daduma na kurang iti diskarte? Iti kasta tinorti sa Kasla nagaramid ka manon iti kalukwan. Tapno madan ka lang iti kwarta. Oy, awan ti inaramid ko akalukwan. Legal adinawat ko kadananang ti balunag akwarta iti isusurot ko jalaw niyon. No kasta, inikanda kay ti allowance mo? Katun, 5,000 pesos tinted kanyak dananang kao. Wow! Ha, naimbag ka pa'y. Siyak, 2,000 lang tinadiskitarak. Naimbag lang na, talibre ti panagnaud tayo jayan da Tikboy. Siya kakit at dapay pagliwliwak. Nang ronakat ko na ni Tikboy nga ipasyar na tayo ka no iji puro. Day tangarod kat. Agkakapintas ka no dagiti chicks ijay, ngagpapay iti club. Mistisa da ka no. Kat day tati sinaganak Marlon. Iso asiguradong aginjoyak to iti husto, iti ipapantayaw, ijalaw niyon. Apay nga taay ang agkaba-kabaak, Lakay. Nay, apay nga eh. Diyak nga rod amaw. Agtib-tibayo ak, ngamdiyak amo ti makagapaw. Ay na, punasam day tarik ng bakat. Awan ti rumba nga pagdanagam. Kasano nga awan? Ni ngay Noel nga daijik abang-ibang nga ilay. Bakit? At daijay ni Noel tapno agtrabaho. Isuti ko na saan ka day? Ay... Iso mabalin ka day. Saan ka nga agpanunot iti negatibaw tapno saan ka nga agkaba-kaba ko nam. Relax ka kumalaang bakit. Nala, ikagumaak nga rod apunasan day ti amarikrik-nak. Diyak maipasiguradaw amin pinsan amapunas day toy. Sabali ak nga men no kastoy ti marikrik-nak. Amom day ta. Uray kasano ti rigat dagiti dadakkel ko, awan ti bibiyang ko manang Emmy. Tilaang napatag kanyak ket tibagik ken tibukod ko apagragsakan. Diyak pulos ikan iti patag ti amin a sakripisyo ken rigat da kanyak. Iti idadaray ko iti panagkalay sa ti maysa agayem mi,
Talaga nga impapas ko tinaglanglang ay manang. Kat kalpasan ti makalawas, nagawidak sa imbagak kadagiti dadakkel ko, akinasubang ko ti boss. Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ko, iso a pinagawid dak kat sa anak a nakasweldo. Nakitak tinalaos apan nakaupay dagiti dadakkel ko nang runa ni nanang. Ngam kaslaawan anyaman na kanyak. Agingga anaam-am mo kan nakarelasyon ko ni Selly, maysa a dancer iti club. Ad-adamanen ti panaglagak iti kinaulbod kadagiti dadakkel ko, tapno maipaay ko la dagiti kid-kiddawan na kanyak. Nanang, narugi akong tinangipag nakadagiti papeles kong aga-abroad. Sayang mo tano jak ituloy. Noel, anak ko. 40,000 ti masapol ko tapno maornusan ti amin kat maka-abroadak. Agam, pangalaan tayo ngay iti kasta kadakkel agatad, anak ko. Tulungan dak mo tin ananang, takayat ko talaga ti aga-abroad. Tapno makatulong ak mo tin kada kayo. Kayat da katulungan. Umanugot kalatan, bakit? Ha? Tatang, mabalin ko nga isalda ti talawn. Karamanan to'y sulara nagtakdaran ti balay tayaw. Tapno maisimpam dagiti papilis mao, Noel. Ha? Agpaisot, tatang? Ha? Well, Noel, kasaritak ni Kaka Santos intun bigat. Sigurado asaldaan dahi ti talawn. Karaman to'y sulara nagtakdaran ti balay tayaw. Ngamlakay. Bakit? Ikanta iti gundaway ni Noel. Say-saya atin naman siguro tagtrabaho iti balasyo taaw no bilang. Dapat tsika saan na makaaramid iti kalukwan ijay. Saan ka day, Noel? Ha? Ay, uwan atatang. Ikay, saya atin tagtrabaho ijay tapno mabayadan tayong tumot lang ti mautang tayo. Kat masubot tayo mot lang ti maiprenda at talon. Karaman din ti sular tayo. Nagpintasan dayto a cellphone? Kabarwan na modelo dayto ya. Inkarikyon ka dayta, Selly. Isa ang masapol ngayon ko. O anya, naragsak ka di? Unay-unay Nalaos ti ragsak ko, Noel. Nang runa kat daanan ti aramato ka cellphone. Nasayat nga rod no naragsak ka. Kasta talaga ti kayat ko. Talaga nga'y ayatan na kanya. Talaga You are my life, Selly. Aramidak ti amin para ken ka. Ay, un gayam. Nag-check-in na kiti may sa hotel diti lugaryo. Makalawas. Ti kayat ko, agdan nata iti makalawas iti hotel ang nag-check-inak. Ay, katuan Ngam, amo matamasapol ko ti kwarta para iti pamilya. Awan problema. Siyak ti makamo. Basta saan ka asumrak iti makalawas Tagdan nata iti nag-check-inak a hotel. Okay. Nanya ti kunam, iso ti masurot. Kat ikarik. Ipaay ko kan ka ti agal lalangit aragsak. Kabayatan ti panagnaed ta iti hotel. Anya jay ko namlakay. Ay, nakasaritak ni Marlene. Jay laki nagayam ti anak ta. Kat? Awan kanumat tinadakdakamat ni Noel may papaniti imbaga na kadata panagabrod na. Saan da kanumat nga mo day jay? Anya, kat
Tapno ko na nakadata idi ang kasapulan iti kwarta nga isuda nga agagayem tinag-apply. Dahita nga rod kahit. Iso ang nagpakuyog ak ni Marlene iti agency nga imbaga ni Noel ang nag-applyan na. Kata, naduktala ka saan ang nag-apply iti abroad ni Noel. Anya, ayan nagarudan nga ni Noel. Agtalon nga aldaw ti kaawan na. Tako na nga ipagpagna na dagiti papeles na nga ag-abroad. Jack, amo. Jack. Nay, lakay. Anyat mapaspasamak ka. Apa yan? Salak. Lakay. Diyos ko. Tulong! Natali mo daw ti asawak. Tulungan, dak! Nasaya at taada ka, Noel. Naloko ak nanang. Illegal recruiter gayam di kasarsaritak. Intaray. God! Nanang, apa yun? Naloko ak lang arudan yung kabilang dakpay. Sika, tinalawag amang luloko. Ayop ka. Tahalon, kansular ang agsaadan ti balay tayo tinaysalda. Tapno ba itod milaang tigatad akinid daw mo. Ngam saan ba't gayam apod no nag-apply ka nga agtrabaho iji abroad? Anya? Mas daaw ka, taamok ti amin. Juan, amumen kanitatang mo ti amin. Amumen nalinoko na kami. Ayop ka nga anak. Nanang? Tinasakit. Saan na kinabailan ti amam tinaduktalan na. Iso nga ita. Aday di ospital ti asawak. Gapo iti pandakatake na. Anya? Agngagapit pa'y lang aging ita ti biyag ti asawak. Gapo iti pananglukom ka na kami, Noel. Katiti ka nito nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Saan ka mapakawan, Apolos? Tandaan ang daita. Nanang? Saan ka mapakawan, Apolos? Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. Denggen keni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami ditoy tapno manggeg iti istoryam gayem. Ti Masakbayan. Anak, 22 mon. Di ka kadipay lagsimpa. Anya ti kayat mo asawan, tatang? Kat makiasawa kamutin anak ko. Agsimpa kamutay. Ni tatang met, no nakiasawa akon, kasano pa'y ang matulungan kayo ngay? Dakilin tinaitulong mo kada kami, Melissa. Kita aman na Pimintasan to'y balay tayaw. Mangmangan kamin kadag iti addem iti talo adaras iti agmalam. Saan akas iti anagasat tayaw no mapamidwa tayo timangan iti agmalam? Wan nga tatang. No pampanunutek tinapasaran tayo idi, sipod pinanawan na tayo ni nanang. Kanayon nga agluluwaak. Ay, Melissa, anak ko. Makapaladingit. Ngam-amo ka din na tayo binaybayan ti Diyos. Iso nga ita, adtoy tayo latta. Nakasagana ang makisarangat kadagiti panubok ti biyag. Kahit dakil ti pagyamanakan ka, Melissa. Nagbalin ka anatib ka. Iso nga oray no addan bukod a pamilya ni Manang Mao. Makunak analag-an lat ti panagbiag mi kadagiti addem. Gapuken ka.
Kat day ta ti makagapo, no apay ajak pay la kaya ta panunutan ti maipapan iti panakiasawa tatang. Kayat ko amatulungan dagiti addik. Kayat kayo pa'y amatulungan, tatang. Anak. Ne, adalo mon ti rabi eh. Tinasayaat, aginanata yun. Nang runa kada kayo. Saan arumbang nga agpuypuyat kayo, tama ka-apektar dayta iti salon at yo. Anya jay ko na Melissa. Agabrodak manan, tatang. Anya, umadayo ka manay. Kunak man no asikaswamatan ti maipapan iti bukod mo abagay. Ay na, tatang. No idukit yo manan ti maipapan iti panakiasawa kon, ladingitek. Ngam saan ko pa'y amasango ti maipapan iti dayta. Anak. Da kayo a pamilyak ti prioridad ko, nang runa dagiti addik. Ha? Aging ga saan ang makaturpos dagiti addik, sa anak nga agsardeng. Ay, no kasta agsubli ka manan iti Singapore. Saan, tatang? Ijay Hong Kong ti papanak. Dakdakkel ngamin ti sweldo ijay. Anak ko. Nalaklak ka ang makaurnungak no dakdakkel ti sweldo. Iso apalubusan dak ko mga agabrod manan. Agsingsingpat kayo kadagiti kakabsat ta kabayatan ti kaawan ko, ha? Wen, manang! Tulungan nyo ni tatang iti amin at trabaho, nang rona diti unag ti balay. Aggaggagat kayo. Di ka agdanang, manang! Si kati bilbilinet, tas si kati sumaruno anataangan ka ni manong mo aklaid. Agsingsingpat kayo, ha? Sigo din nasingpet kami, manang. Sa bagay matkit di di kay agdanag. Ika gumaak ti agurnong para kada kayo ang mapanawak dito Pilipinas. Da kayo nga minti makagapo no apay nga agsaksakripisyo ak. Anad ka ije Hong Kong, Melissa, wan. Wan ka di, tatang. Awan tirong ba nga pagdanagan nyo kanyak? Anak ko. Nairwama kon, tatang. Amo kon ter aramidak, nga uray nagpatingga aklaang iti grade 6. Nalagip mo man ang tinapalabas. Diyak tumalipatan dayta, tatang. Tanagbalinan apasat ti biyag ko dayta. Banag adyak kayat amapasaran dagiti kakabsat ko. Iso nga aramidak ti amin, tapno makaturpos da. Kat awan ti pumada kada kami kanimanang, asaan ang nakaragpat iti high school. Ninamnamak analaglag anti panagtrabaho iji Hong Kong manang.
Iso nga ijay ti pinilik a papanan iti may kadwa agundaway, anapanak iti balasiw taaw. Ijay nga min Singapore, direktso ti trabahok. Awan ti day off ko. Tila ang pagsayaatan na, idi adaki di Singapore, nasingpet dagiti na itumpong kanyak nga amok. Iso anaanusak ti 2 atawan apa nagtrabahok ijay nga uray awan day off ko. Itimat nagaplayak iji Hong Kong, dakdakkel ti sweldo, ken linawas nga ada day off ko. Ngam tinagbalin aparikot ko ket dagiti amok, nang runa ti amok a babae. Are you always looking at my husband? What? No, madam. I'm not looking at your husband. Liar! Madam, why did you slap me? Because you're a liar. I often catch you looking at my husband. You like my husband, right? No, madam. I don't like your husband. And I'm not looking at him. No, madam. No! Anyamutan, dakdakkel nga agpaiso ti sweldok dito Hong Kong. Kanlinawas nga da day off ko. Ngamwerdungot dagiti amok. Nang runa ni madam. Agasam, taipilit na ket din amasansan na kano matiliwan ako mitkita iti asawa na. Idin to tasaan man. Pagkabil pa yan gapo iti imon na. Nga masapol nga agano sak para iti pamilya iti Pilipinas. Isuda ti makagapo no apay nga agsakripisyo ak ditoy. Saan nakasumuko? Diyak pa idagal iti anyaman ang mapaspasamak kanyak ditoy. Masapol nga agbalinak ka na tibker para kadakwada. Baloy, ha? Ti amo ka lalaki. Ay ayabanak. Apay Baloy, na ta. ha? Come here. Baloy, ha? Coming, sir! Wait a minute! Ay, anyaman nga tanaya ti paaramid na. Intun kwan, masiputan na kami manan ti asawa na. Agimon tumanan. I'm really thankful you're with us, Melissa. You're a big help to us. It's okay, sir. I'm working and I need this work. Oh, don't worry. I give you bonus. What? Is that true, sir? Of course, Melissa. I like the way you help us. You deserve bonus. Payment for your nice job. Oh, thank you, sir. I really need that for my family in the Philippines. I know. I'm generally to people who are working very hard for my family and for me. So I give you bonus. Thank you so much, sir. I really appreciate it. It's a big help for me and for my family in the Philippines. Thank you very much, sir. Already warned you, but you did not listen, you whore! Huh? Why, madam? What are you saying? Don't act like you are innocent. I know you're having an affair with my husband. What? No, madam. That's not true. I don't have an affair with your husband. You have! No, madam. Please believe me. I don't have an affair with your husband. No. You have!
Please, madam, don't hurt me. I don't have an affair with your husband. Liar! I will send you back to the Philippines. You are a whore. I will send you back to the Philippines. Ididamo manang, impagarup ko no talaga asilo sa laang ti amok a babae. Ngam idirinugyan na kon akabilen, narik na kon at talaga asabali. Ti amok mo't alalaki, kasla igaggagara na ti umas asidag kanyak. Jakmat mabalin aliklikan, tanasing petmet, kan talagamot ngamin nga awan ti madi nga araramidan mi, akas iti atapen ti asawa na. Gaputa nagkamang ti amok a babae iti agency, na-terminate nga rod ti kontratak, ket kapilitan a napaawidak manang. Aklunek a nadepresak, gapu iti kasjay a napasamak, gaputa dakkel ti pukaw ko. Ngem dagiti mangipatpateg kanyak, inandi ngay dak manang Emmy. Saan ka nga agliday manang Melissa? Clyde, ading. Saan pa'y mo tagibos ti amin? Baybay amon ti napasamak? Masayanganak lang amin iti matgadak ko maading ko. Dakkel ko maatulong para kada tayo dayjay. Nang runa kada kayo nga adik nga agad adal. Manang? Ngamno apay mo't a pinagimunan nakit din ti amok a babae. Talaga nga adadagiti kakasta anak ko. Tilaangan pagyamanan tayo. Saan ka na isagmak iti kaadam iti Hong Kong? Tatang. Un nga rin manang. Ngam sanak nga agsardang ading ko. Tatang, manggadaklat ta. Un manang. Ato ti mabalin mo asumrekan dito pagilian tayo anak. Un tatang, mangkitak iti panggadak ditoy. Ngam na maikanak iti gundaway a maka-abroad manan. Agabrodak tatang. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Apay Melissa, anyat na pasama. Kamaudyanan na tatang, naikanak manan iti gundaway. Nay, anyat ti kayat mo asaway. Agabrodak manan tatang. Anya? Wan tatang, mapanak iti Dubai. Rugyakon nga urnusan dagiti kasapulak a papeles. Sigurado ka ka din anak ko. Kayat mo manan ta agabro. Wan tatang, kayat ko. Diyak kayat apaluspusan ti gundaway.
Iso pa nga asiyo tapalubusan dak ko ma. Ay, katuwan anak ko. Apay kit din asaan. Basta agad nagkakanayaw, iti sa di naman apapana, Melissa. Naitimpla akon iti kape dagiti sa nga ili ti amok dito'y pagpapaayak. Siguradwag ang maasikaso klat ta ida. Amangan ket dino dapay kasapulan da. Masapul nga agbalinda komportable iti kaadada dito'y kumpanya pagpapaayak. Pudno a cleaner ken taga-timpla aklaang iti kape para kadagiti staff ken bisita dito'y pagpapaayak. Naragsaka klat ta. Ma-enjoy ko ti trabaho. Kang runaan na, nalagaan tirik na kanyak dagiti katrabahwak ditoy. Iso akabaddo nga lak amin ida. Nasingpot pa ti manager mi apada mi mutlaang a Pilipino. Melissa, umay ka dito. Ha? Yes sir. Apay sir? Sumurot ka kanya kiti opisina. Napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Apay, sir? Ada ka di basol ko? Oh, si Kamat. Awan. Basta sumurot ka kanya. Kas itinakon-akon, napatag ti pagsaritaan ta. Elementary ang lagayam tinaturpos mo. Beleba kiti kinasirib mo, Melissa. Ha? Sir? Manipod nakastrek ka ditoy. Pinalpaliiw kan. Takas-taak ngamin. Obserbarak amin dagiti agpapaay iti babaeg. Kat nakita nga adda potensyal mo, Melissa. Ha? Iso akayat ka kasarita itinalapat. Nakasagana ka kadi ang makasursuro. Apay ket din nasaan, sir? Uwan talaga akayat ko ti makasursuro. Nasaya at nukasta. Agkurang ti tao dito'y kumpanya. Iso apa-asistaran ka kadagiti talkakatao dito itapno masursurom ti trabaho ti Maysa Clark. Anya? Sigurado kayo kadi, sir? Uray nagpatingga akla ang iti elementarya? Basta nakasagana ka makasuro awan ti parikot. Katno desidido kalakit di. Mamati ak nga dayo ti mapagteng mo, Melissa. Tandaan namday. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. Jak kayat ti agtatakaw a babaunen. Jak kayat ti nakusit kan jak kayat ti sadot. Wen, madam. Kan jak pay kayat ti narawot a babaunen. Madam? Nalawag ka di kan ka tinangag mo? Wen, madam. Sika ti sumukat ka ni Bakat Linda, gaputa dinan ka ba ilanteg trabaho. Ag tinulong kayo ka ni Angie ti trabaho dito'y balay. Tati kayat ko, nadalos amin asuli to'y balay. Nalawag ka di? Wen, madam. No adda madadaal mo agamit dito'y balay, ikisay ko iti sweldom.
Nalawag? Wan, madam. Nalaing kamat gayam nga agluto, Felisa. Naimas day tasidaan alinuto. Sigurado ang magustuhan dagiti amo tayo. Asino tinang isurukan ka iti panagluto, Felisa, balasang ka. Day di nanang ko, nana. Isuda iti day di tatang ko. Dayte, kayat mo asawan. Pimusayan dagiti dadakkel mo. Kasta nga rot, nana. Nagsinnaruno da apimusay. Kasta gayam. Agmay-may sa kagayam, friend. Wen, Angie. Ala, anya nga rod. Kasta talaga ti bihag balasang ko. Agturong tayo amin dita. Nana. Ala, awan sa bali nga aramidem ita. No diti agur noong. Para iti masakbayam balasang ko. Wen, nana. Dito'y tapayla ang paraangan, Angie. Kadwaan nak dito'y tagpaangin ta. Wan, Felisa. Ay, oray siyak. Saan nakpay ang makaturog? Ay na, nagmayat ti puloy ti angin ita Wan nga rod. Ha? Sir? Nangigak iti inuman tayo at siya. Atoy, sagagaysa tayo. Ay, thank you, sir. Agyaman kami, sir. Diyak makaturog. Iswa rumuharak kumaitay. Ang nakita kayo mo't dito eh. Iswa nagtimplak iti inuman tayo. Naimas, sir. Agi-istorya tayo mang kidi. Kaya't ko maamuhan ti maipapahan iti biyagyo. Ay, no siyak, sir. Ay, nakurapay laong ti panagbiag me. Kat, siyak ti katulungan dananang kuntatang ko para iti panagadal dagiti dua akakabsat ko. Sika ka diti inauna? Ay, uwan, sir. Kasta talaga nagiti inauna. Isudan ti agsakripisyo para kadagiti kakabsat na. Kat nagasat dagiti kakabsat mo. Gaputan na saya at kaakabsat na. Uray kayat ko ti agadal. Angam, isudalatan at ti ipang pangrunak, sir. Nasaya at kaakabsat, Angie. Sikangin mat, Felisa. Anya mo ti kasasad mo iti biyag. Agmay-may sa akon iti daytoy abiyag, sir. Kat pagyamanak laangan, tanaawat ak diti balayo kas babaunan. Agmay-may sakan nagbibiyag? Adak iti second year college, iti pimusay ni nanang. Iti day tamat la atawan. Pimusay mat ni tatang. Kasta gayam. Iti damo ang nagpaayak ababaunan. Kaya't nakagundawayan ti amok alalaki. Ngam nakatarayak. Saan ako na nagsubli ijay. Aging ka, anaawatak diti balayo. Nagloko mat day tang amo mon. Anya tinagan na. Tanasken ang maikan iti leksyon. Saanan, sir? Bayan yun. Saan na bale? Tawan dakas ang napasamak kanya. Sigurado ka? Wen, sir. Ti pagyamanak laangan iti apo. Awan dakas ang napasamak kanya. Ay na. Agyamanak. Makaturog ak matlaangan. O sige, maturog kan. Kandi kan natagari. Tamasinga ni Nana Linda. Itay pa'y anasinga. Ha? Nana? Di ka pa'y lagayam nakaturog? Nalukag ak itay simrek kayo. Pasensya kayo, Nana. Ala maturog tayo. Tamasapa tayo pa'y nga agriing inton bigat. Wan, Nana. Bakit, Linda? Kaano ka pumanaw? Carla, madamati armusar. Mabalin ka diya sana day tatisa sa umitisang utilamisan. Ita lang amin analagip ko, isa dinamag ko. Kan may sa apay nga agikat ni Linda. Kaya't napiksa pa'y mat ngagtrabaho. Ay, diyak kaya't anti bakat ababaunan. Iso nga rod anangalak iti kasukat na. Iso ni Felisa. Saan ka pumanaw dito'y?
Linda, siya kon ti makamo iti sweldo. Senyor. Ha? Da kayo amin ababaunan dito'y balay. Manipod ita. Siya kon ti mangted iti sweldo yun. Anya ti kayat mo asawan iti nasaom itay? Asi ka ti makaamo iti sweldo dagiti babaunan, Flavio. Uwem, siya kon. Iti anyaga po. Basta siya kon. Awan ka di pa nagtalat mo kanyak. Nasaw kanyak ni Angie. Adi mo kanuit ite ti usto asweldo da. Nang runa pa'y nga rod, tagpapaadal mo at iti kakabsat na. Anya? Laglagi pam, ano awan da babaunan. Awan ti katulungan tayo ditoy. Tasika, awan ti among aramiden. Nudi ti mapanaglang ay. Kasano? Di mo mo't kayat at tumulong ak iti negosyo. Gapo tadyak magustuhan ti ugalim. Kanayon mo nga ungtan dagiti empleyado nga oreawan mading araramiden da. Dayta ka di atalaga ti rason? Wano, adakit di mat relasyon nyo iti sekretarim. Aniya? Ay, bakit kan? Agbalbaliw kan para iti masakbayam. Masakbayak? Anya masakbayak? Kat nasaliwanwan mo tibiyag ko. Ijay langit. Ada ka di masakbayam nga gururay ijay. Anya? No nasaya at ti aramid mo dito irabaw ti daga. Sigurado, nasaya at mo ti masakbayam ijay langit. Ang no awan ti panagbalbaliw mo dito irabaw ti daga. Sigurado asaan nga ijay paraiso ti Diyos. Ti pag naedam iti masakbayan. Anya? Isungag balbaliw kan, Carla. Naimbag man, takabaalan nyo, ti agisursor iti lako yun, nana? Wan, balasang ko. Sana bale, tamagatang mo't amin. Kan, presko, dagiti lako yun. Pudno day takunam, balasang ko. Oh, adto'y ti ikan aginatang yo, babalasang. Ay, adto'y matibayad mi, nana. Agyamanak. Naimbag lakit din, tada kayo latta ti mangbusat iti lakok. Swerte, ti busat yaw. Talaga, nana? Wan, babalasang. Ano kasta? Umay kayo latta dito eh. Tagumatang kami iti lako yo, nana. Abay ka di akanayon kayo agumatang itilako da diabakat kat nakangingina. Kasla kwartayo ti gatgatang yo ah. Ngamin, madam, kayat mi atulungan ni Nana Dominga. Iso agumat-gatang kami itilako na. Ngamin, presko dagitilako na. Ngamin, numapan kami pala ija palengke, iso pala taktak me. Ngamin... Somardang kan, Angie. Mangrugi ka man ako nakon. Nasken nga ibinsa-binsak, madam. Tapno maawatan niyo. Taan niya ti kayat mo asawan? Saan ka makaaw-awat? Winmat, madam? Anya ti kunam? Ay, ti kunak, madam. Ay, nagpintas ka. Iso adi kan agungat pa'y tapno saan nga agkurat-rat tarupam. Anya? Ay, sige madam tain naktulungan ni Felisa ije kusina. Iluto mi man ti ginatang mi nga ikan. Sinigang. Ay, jak kaya ti... Pep. Naimas ti lutuan mi madam. Di kan kumontra. Apay adi mo ngamin inuray ni madam amang ibaga iti kayat na aluto ti ikan. Kinatsin ko idi agsasao. Diyak kayatin adeng ganti ibaga na pa, friend. Anya akinatsin? Di na pa'y pinalpas ti ibagbaga na, ngam nagsawa kon. Aha, kasta? Ngam apay adi mo pa'y danggan ti ibaga na. Kasanumat ngamin. No naluton ti kayat na, pagamwam taagungat. Arumbang ka no asaan akas jay ti linuto mi. Tadi nagayam kayat. Anya?
Iso adjakon kayat adenggen, no anya ti kayat nakaluto. No anya ti lutuan ta, isun ati si daan na. Ngam no di na kayat, di saan laang. Agluto iti si daan na. Sigurado pagsasawan na ka manan. Wano kabilan na ka? Jakmot itulok kabilan na ka. Ala, agluto tantap no malpasan. Dito'y amanganda Sir Hubert kan senyor. Isong agawaan tati agluto. Wan, Felisa. Kumusta ka, Sinsin? Itala si marungkar ka dito opisina. Wan ka, Sinsin. Takayat ko kung mga agbakasyon ta. Nabayagan, tay naudi pa nagbakasyon ta. Sa dino ko ma? Ijay laon yun Iti ayan ti kabagyan tayo ijay. Okay, ibagam no kaano, tagbakasyon ta. Ken nasaya no isurot ta dagiti babaunan iji balay. Tapno adagluto iti kananta. Nasken kadipay. Agitwa na? Ay, saan ka kadi ang makabakasyon nga awan katulong akadwam? Awi na, kasano ta makarelax, no awan mo't katulungan ta. Naimbag kumaa, no nagpipintas dagiti isurot mo akatulong. Uy, nagpipintas da. Di namat kahit asawan, apagay ayamam ida. Alang arod, agbakasyon tayo. Sige, iyo. Awan mo ko nakititaytan. Isurot mo daan, Jikan Felisa, tapno makaaliwak sa idamat. Naglalaingan dagita babaunan. Mama, kasapulak ida. Asino ti agluto iti kanan mi kani kasinsin Frank. No jak ida isurot. Ha! No kasta nga rod. Nas ka na makisayan ti swelduda. Tasaan mo't adito'y balay ti pagtrabahuan da. Ay, unay kan, Carla. Talagang awan ti panagbalbaliw mo. Kasanunto nga tati masakbayam sa dilangit. Day tamanan ti ibagam. Mama, no kayat yo. Sumurot kayo mat iti panagbakasyon mi. Agaliwaksay kayo mat. Anya? Ha! Saanan? Ado ti pagnakita. Ala, iho, agbakasyon kay lata. Kaya't isurot mo daan, Jikan Felisa. Tapno makaliwaksay daman. Naisagana kong dagiti itugot mo akawas, Sir Hubert. Nasayat. Da kayo ka ni Angie ngay. Naisagana yung tirumbang nga itugot yo? When, sir? O sige, urayan tayo ni Frank. Tajay van nati aramatan tayo. Isulaki din naitan. Ala, agsagana kayon, Felisa. When, sir? Hay, dagiti agraraman na babae. Simurot nakit din ka ni Hubert. Adan sakit ipanggap na nga agpaaram ka dagiti agkasinsin. Madam. Ha, gamsanda nga agbindot, gaputa jak umanugot. Isuda ababaunan laang. Aha, saan na mabalin? Napintas daan Jikan Felisa, madam. Kang runaan na, nasaya at ti ugali da. Saan adakas ti panagpampanunot da? Di mo iday kalintagan. Makunak anagasat ti lalaki ang makatuluyan daan Jikan Felisa, madam. Gaputa nagagat, naanos, ken managasikaso da. Kaskada kayo, madam. Oray kanayon nyo ida pagsasawan, pagserbyanda kayo lata. Gapo, tamasusulduan da. Sa bali, ti ugali daan Jikan Felisa. Numay sa kadakwada ti mamanugang mo. Sigurado ang naragsak kamulaan. Sumardang kan! Awan ka is-askan dagiti bagbagam. Pudnot imbagak, Felisa. Agayatakan ka. Sir, di na ko maangawan iti kasta. Nabita pa'y anagam mo. Kan may sa akla ang ababaunan. Saan ka apilita na mamati kanyak? Ngam, pangasim ha? Tadi na ko maliklikan. Kayat ko ngay parik na ti panagayat ko kan ka. Hustuhan, Sir Hubert. Di ka nagsaupay iti kasta. Ngamin, sa anak matla ang mamati. Tada kayo ababak nang. Naglakayo la apag ang angawan dagiti kas kada kami. Anak ko rapay laan. Anya? Saan na kuman arabakan iti kasta, Sir Hubert? Diyak kayat ang mariribok ti biyag ko. Ada arapaap ko iti biyag. Kat kayat ko aton oyan. Tauray na ko rapay aklaang.
Ikaw gumaak ti makalpas to iti panag-aadal ko. Nasaya dahil ang arapaak mo. Kahit si dadaan na katumulong kan ka, tapno matunoy mo dahil ta.